Yutsil u chíinil k'iin táan u ts'a'abal k'ajóoltbil u tsolts'íibil je'el bix sáansamale' bix u bin le k'oja'anil COVID-19o'. Le ka káaj le sajbe'entsilil tak ti' le k'iin bejla'a' domingo 22 ti' marzoa' ts'o'ok u chíikpajal tu lu'umil Yucatane' 72 juntúulul máako'ob ku tukulta'al yaan ti'ob le k'oja'anilo'. Ichil leti'obe' chíikpaj 19 juntúulul yaan ti' le k'oja'anilo'. Nueve juntúulule' táan u xak'alta'al bix yaniko'ob yéetel u láak' 44 juntúulul máake' ts'o'ok u yila'al mixba'al yaan ti'ob. Le 19 juntúulul máako'ob yaan ti'ob le k'oja'anilo' jets'eknakil yanilo'ob ti' k'ala'ano'ob tu yotocho'obe', táan u xak'alta'alo'ob mantats' tumen u ts'ak yajilo'ob u mola'ayil toj óolal Secretaría de Salud. Tuláakal leti'obe' ma' tu chíikpajal wa ts'o'ok u t'ubul ti'ob le k'oja'anilo'. U ja'abil u kuxtal le máako'ob yaan ti'ob le k'oja'anila' ichil 21 tak 82 ja'abo'ob. Tuláakal le ba'alo'ob je'ela' ts'o'ok u ts'a'abal ojéeltbil ti' u mola'ayil Sistema Nacional de Epidemiología. Ku k'a'ajsa'ale' le u p'áatal máak tu yotocho' jump'éel ba'al jach k'a'ana'an ti'al táan u xan u páak'al ti' ya'abach máako'ob le k'oja'anil coronavirus COVID-19. Ku k'áata'ale' wa chéen juntúul máak yanchaj u jo'ole' leti'e' máako'ob ku no'oj bin meyajo'. Uti'al u bin maane' chéen juntúul máak xan bey yéetel u bin u man máak ts'aak. Ku ts'o'okole' chéen tu juun ku k'a'ak'a'asal ti' máak. Ko'one'ex kaláantik xan máako'ob ch'ija'antak, ko'olelo'ob yo'omchaja'an yéetel máako'ob yaan to'on wa ba'ax jela'antakil u páajtalil. Leti'obe' leti'e' maanal jach talam yaniko'ob tu táan le k'oja'anilo'. Ko'one'ex kaláantik túun k láak'tsilo'ob yéetel ma' k jóok'ole'ex tu'ux túun ku much'tal ya'abach máak ti'al xíimbal wa jóok'ol ba'ax yéetel mejen paalal. Ko'one'ex túun ilike' ma' u páak'al le k'oja'anil chéen beyilo'. Wa táanxel noj lu'umil a taale' k payalt'antikiche' ka k'alabaj 14 jump'éelil k'iinilo'ob. Ku ka'a jéets'el ti' máako'obe' leti'e' ba'axo'ob k'a'abéet u beetik ti'al u kaláantikubáajo'ob. U p'o'ik u k'ab máak mantats' yéetel ja' bey xan jabón yéetel u pak'ik máak tu k'ab gel tak 70% alcohol yaan ti'. Le kan je'esíinakech wa le kan sáasa'ak kaalnakeche' k'a'ana'an a wuts'ik a kuuk ka p'áatak a pixik a chi' wa a ni' yéetel xan bey xan jump'éel pañuelo. Wa k'oja'aneche' ma' jóok'ol ta wotoch. Bey xan náachkuntabáa ti' máako'ob ku chíikpajal wa yaan ti'ob se'en wa sáasa'ak kaal yéetel ma' u ts'o'okiko'ob wa máak chéen tu juun. Ku payalt'anta'al tuláakal kajnáalilo'obe' ka páatak u ts'aatáantiko'ob ba'axo'ob ku ts'a'abal ojéeltbil. Ma' u túuxtik máak ojéeltbil xan ba'alo'ob chéen bey u taalo' ma' ojéelta'an tu'uxi'. Yéetel ku ts'o'okole' yaan jump'éel teléfono 800 982 2886 tu'ux ich español yéetel maaya t'aan ku k'a'amal túun ka páatak u yojéelta'al máaxo'ob ma' xaan yaan ti'ob u ye'esajil le k'oja'anil coronavirus COVID-19. Uti'al u láak' ba'ax u k'áat ojéeltbil yo'olal le COVID-19o' yaan u chíikul internet coronavirus.yucatan.gob.mx tu'ux xan tak ich maaya yéetel español ku chíikpajal. Sáansamal, míin k ts'áa ojéeltbil ba'ax ku yúuchul ti' le chíikula'. Níib óolal. Tele Yucatán te informa de lunes a viernes, 3 de la tarde, con Livden Ojeda.